cirkonske krunice su krunice koje su napravljene od cirkon dioksida. Njihove prednosti naspram metal keramičkih krunica je estetika u prvom dijelu, njihova čvrstoća, te nekakva polutransparentnost, za razliku od metalne krunice koja je apsolutno netransparentna jer kroz metal ne prolazi svjetlo. Po meni indikacija cirkonskih krunica danas je svugdje i uvijek, osim kad imamo raspone u mostovima veće od jednog člana. Znači, materijal je izvrstan, materijal je čvrst, materijal je vrlo estetski, biokompatibilan izuzetno, međutim, iskustvo, klinika je pokazala da kod velikih raspona, znači kad su dva međučlana ili, ne daj Bože, više, voli puknut. Znači, krtija. To je nedostatak cirkonske krunice. Cirkon danas je u principu materijal izbora, ne? Materijal prvog izbora. Uvijek, osim kod prevelikih raspona. Međutim, ti preveliki rasponi po meni danas isto nije indikacija za raditi nekakve ogromne mostove, osim ako zaista pacijent ima veliki antagonizam prema implantatima. Znači, svugdje gdje je više od jednog međučlana trebalo bi staviti implantate. I na taj način kad stavimo implantate, naravno da opet dolazi indikacija u prvi red stavljati cirkonske zube. Važno je naglasiti, zaista je važno naglasiti da je doktor koji ima, pogotovo doktor koji ima iskustva, da ga se treba poslušati. Odluka je naravno na pacijentu, međutim treba saslušati nekoga ko to radi dugi niz godina, što on preporuča za situaciju kakvu taj određeni pacijent ima u ustima. Cirkonska krunica u teoriji traje nedefinirani broj godina. Znači, da ju stavimo u nekakvu vremensku kapsulu i ostavimo 2 milijarde godina, ona bi bila nepromijenjena nakon 2 milijarde godina. Međutim, dolazi moment kad ju mi izradimo i stavimo u usta. I onda ona dolazi u okoliš gdje se potpuno drugačije se ponašaju okolna tkiva prema toj krunici nego šta bi bilo da je ona u ormaru. Ne? Znači, tu nastupa sad edukacija o higijeni. Znači, higijena je ključ svega u usnoj šupljini. Ono što se prvo dešava se da ljudi primjećuju estetske nedostatke. Uz dobru edukaciju, kod nas ovdje u ordinaciji, kod svakog implantoprotetskog rada, mi imamo na kraju terapije edukaciju s kojom se sa pacijentom zajedno uživo prolazi sa realnim zubnim četkicama, interdentalnim četkicama, zubnim tušom, sa njihovom tehnikom kroz usta i pokazuje im se kako se to održava. Na taj način, uz redovito dolaženje u ordinaciju koje se preporuča da je 2 puta godišnje, imamo dugoročno jako dobre rezultate.